بسم الله الرحمن الرحيم. Prenesimo kaj o Al-Fudajl bin Ijad, rahimullah, vakerđa: Sar ka osetinen tumen, keda ka oven taro okola manuša kola so ka resen o vakti, ka dikhen kaj o manuša našti te razlikujnen o čačipa taro hovajba, verniko taro neverniko, čačutno manuš taro hovavno, hem bidžando taro džando, hem ked ka našti te razlikujnen ni soj šukar, a ni soj lošno. O Romalen, dali džanen kaj akava vakti već alo amende? Dali dikhena tumen maškaral okola manuša so našti više te razlikujnen o šukar taro lošno, hem dali dikhena tumen maškaral odola manuša so našti više razlikujnen o verniko taro neverniko? Allah te arakhel tumen. Te džanen kaj akava vakti već alo amende, kaj so šukar ovela lošno, a o lošno ovela šukar. O vakti alo kaj so džando ulo bidžando, a o bidžando ulo džando. Hem o vakti alo kaj so iskreno ulo hovavno, a o hovavno ulo iskreno. O Romalen, akava ovela tumen panda sovena, mislindor kaj o suno tumaro tano čačipe. Ušten, so Allah Azze ve Dželle vakerel. Hem asavko manuš phenena: Nane nisavo životo vaker nego akava dunjalučko životo. Hem akate živinaja, hem akate ka meraja. Hem samo vakti tano odova so uništini amen. E, se on na džanena ništa bašo akava. Hem on samo za akava životo živinena, dikhe len te ovel len bare khera, šuže vorda, pare. Ama adava ništa amenca na ka la. Dikhena li tumen maškaral odola so phenena, sar o Allah Azze ve Dželle so pisinđa akalen manušen? Akala manuša tane maškaral amende, akala manuša so sledinđe pe strastija. Hem on džandipa bikinđe za o dunjalučko, hem odoleske tane on bidžande bašo ahireti. O Romalen, ma muken akava te ovel tumengir, šunen ked o Allah Azze ve Dželle phenela. Dikhljan li okole so lela pe strastija sar Devel, kova o Allah zmukhlja le ki zabluda, džando kaj tano asavko, hem zapetinđa lesko šuniba hem lesko vilo, hem anglo leske jakha zavesa čhivđa, pa ko ka uputini le palo akava? Zarem nane te razuminen? O Romalen, but phari kazna astarđam amen odolea so ačhiljam ko dunjalučko suno. Ko akava dunjaluko maškaral amende isi bari borba barvalipaske, koj ka isi ljubomora, neprekinato čoriba, hovajba, phagiba o dindo lafi, mariba nepotrebne bućenge, pibe alkohol bizo kraj, ama soj najlošno so maškaral amende tane bašo čačipe akale dunjako, hem o čačipe e ahireteskoro. Dali arakhena tumen maškaral odola manuša kola so dunjake računinena pe sar po čher, a o ahireti sar hovajbe? Hem nešto sar so o bidžande vakerena, o Allah te arakhol tumen. Taro odova baro bidžandipe zavladinđa maškaral o Roma. Bašo akava so phenena: Soske amen te ova esavke, zarem nane amen razum? Amen inam jekh nacija, jekh umeti, hem jekh familija, a palem amaro dini na džanaja le. Hem odoleske e Allaheske inam nezahvalna, a odoleske da na praktikujnaja o islam, bašo odova so inam nezahvalna. Nezahvalno inam soske bisterđam soske o Allah zaizdajinđa amen. Ama šunen šukar o Allah Azze ve Dželle so vakerel. Hem me sozdajinđum e džinen hem e manušen te obožavinen samo man. O Romalen, akija tani cel amari. Akaleske inam kerde, o Allah Azze ve Dželle so kerđa amen te ova oleske bogobojazna, a bogobojazno značini poslušnost, a poslušnost značini ibadeti, a ibadeti značini te živina ko šukar hem te zabranina o lošno. Akava značini amaro životo, ko akava dunjaluko te ova živimo prema Kuran hem sunet, a odova pa značini te živina sprema islam. Pa koj jam amen, o Romalen? Ko akava kaj jam amen te osnovina amaro životo prema islam? Kaj jam amen, o Romalen? Džanen kaj ko akava životo, ko akava dunjaluko tano samo jekh baro testi, te šaj o Allah sikavi koj amendar tano neverniko, hem koj amendar čačutno verniko. Hem koj amendar tano munafiko, hem koj amendar tano kjafiri. O Allah kerol akalestar lafi konstantno. Ko uzvišeno Kurani, akala ajetija tane samo nekozom taro dola pherdo ajetija, kola so kerena lafi bašo čačipe akala dunjakoro. O Allah azze ve dželle vakeri: O Allah kova so kerđa o meribe hem o životo, te testerini koj tumendar pošukar ko delija, hem ov o Allah tano silno hem oprostovači. Hem o Allah azze ve dželle vakerel: Amenge jasno koj o Allah so kerđa o havaj hem i phuv, e čačipaja odoleske te šaj svako te dobini odova so zaslužini. Hem nikaske nane nepravdina te kerel pe. Hem o Allah azze ve dželle vakerel: Amen sozdainđam o havaj hem i phuv, hem sa soj maškaral lende bizi cel. Odova mislinena o manuša so na verujnena, ama tumen o manuša mangena akava životo ko akava dunjaluko, hem bistrena, negirinena o ahireti. Mo phral, tu vakere o šahadeti, a palim cidea tu taro Allah. O Allah azze ve dželle phenela tuke: O manuša, vaker, so kerđa tu te ove bidžando bašo to Devel? O Allah, o samilostivo, o Allah, kova kerđa tu, hem tu muj sredinđa le perfektno. Ki savi forma manglja čhivđa tut, ama na, tumen hovavena bašo o pravedno sudiba. Mo phral, me inum samo jekh manuš kova so vikini tut te irane tut palal ko Allah azze ve dželle. Palal ki leste, hem samo ki leste šaj te arakhe to than, hem to than nane nisavo aver, osven o dženeti. Paše uzalo Allah azze ve dželle, hem ote ka ove tu, hem odote ka ove tu srećno, adava nikad nane te ovel, dok na svatine akava. O Allah azze ve dželle phenela: O životo ko akaja dunja tano samo jekh kratko uživanje, ama but pošukar tano kher ahiretesko. Za odola soj el mutinija, o bogobojazna, zarem nane te svatine pa odgovorin akana dali odova soj poslušnost pobožno, o manuš e Allaheske poklonini pe, e Allaheske perindoj ani sedžda ili bešindoj ko preko namazi, ko vaktija e račateskoro setindoj pe ko ahireti hem kova so pi nadež čhivela ki Allaheski milost, dali tano isto sar jekh manuš so nane ađar? Pa vaker isto, so džanena hem okola so na džanena, samo manuša so isi len razum, ko setinel pe ko Allah. O Romalen, akava tano jekh povik, te iranen tumen ko Allah azze ve dželle. Ali nikad nane te iranen tumen oleste, dok na rodena o džandipa. Aven ko Islam palal, čitinen o Kurani so razum hem praktikujnen o suneti vilea. Džanen akava so ulo amen sar ulo sebepi amare vasta, so kerđam amen kerđam odova so zaslužinđam. Odoleske akana čhiljam bizo džandipa, ama Allah vakerol. Čače o Allah nane te menini e manušeski situacija, dok odova manuš na menini pes. Pa razuminen, kaj o Allah nane te uputini amen dok na meninaja amaro mentalitet, dok na menina amen sar o manuša hem dok na amen olestar na roda te uputini amen. Razumin, da amen našti ova uputime Allahestar azze ve dželle, dok na roda o džandipe. Ko Kurani nane tajna, akate čitimo Kurani hem ka doznajine so valjani te džane. Čitinen hem praktikujnen o suneti, o hadisija hem ka oven kompletna muslimanja. Ko tumaro vas nek ovol o Kurani, a ko tumaro levo vas nek ovol o suneti. Nek ovol e Allahesko nuri ko tumare vile, a o džandipe nek ovol o oružje tumare kodžake. Hem tumaro telo nek ovol i fabrika kote o ibadeti kerel pe. Razuminen kaj o vakti amare životoske but tane kratke. Pa koristinen o vreme te dobinen o džandipe, hem te keren ibadeti sprema o džandipa. Razuminen kaj o sastipe najvredno berećeti so Allah dela e manušeske, pa koristinen le pre nego so ka aven nasvale hem phure. Koristinen tumaro sastipe ko tumaro ternipa, pre te resen o phuripa. Kote so našti više te keren ibadeti, akava so vakerđum nane nameraja te ponižinav e romen, nego mi namera tani bašo osprotivno. Mi namera ko čačipa te anav ko svetlo e romen, ko nuri Allahesko, odolea so isi o manuša. Te razmislinen po životo hem te arakhen po than, te arakhen pes, hem te džanen ka lengo than, hem te džanen ko savo suno dunjalučko arakhen pe. O romalen, tumen džanena pošukar mandar ko savo than arakhena tumen. Ama nikad ma mislinen kaj o Allah na džanela tumare vile hem tumare delija, a te džanen da kaj nane imani bizo džandipa, a pa nane džandipa bizo imani, hem nane imani bizo delija, a pa hem nane delija bizo imani. Te džanen kaj o Allah kerđa i godi džandipaske, jasno i vakerdo ko Kurani Allahesko hem ko suneti e pejgamberesko sallallahu alejhi ve sellem, kaj o ekstremizam ko ibadeti tano harami, hem jasno vakerdo te ova umereno sa o buća. Molinava e Devle te mukhel po milost, mangipe hem blagodatija upri amende. Molinava e Allahe azze ve dželle te uputini amen ko islam, ko pravilno akida, hem te arakha amen tari zabluda. Molinava e Allahe te pherel amen hem ibadetencar, hem te ikerol amen saste, hem nek o Allah anel i pobeda amenge e romenge. Ja Rabbil alemin, ve selamu alel murselin, vel hamdulillahi Rabbil alemin.